بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, каки чури биххиялъе ругел сабабал нехеца цӀалулаго. Нехеца цересел дарсида цӀалана каки чури биххиялъе ункъо сабаб бугин абун. Гьеб ункъабго сабабалъул цо сабаб каки чурарав чиясухъа лъугьанани, гьехь гьесул каки чури биххизабула. ТӀоцебесеб сабаб нехеца цӀалана каки чури биххиялъе жиб бугеб. Гьеб бугин абун каки чурарав чиясда якъинго лъай, жиндир цебесеб рахъалдасан яги нахъисеб рахъалдасан щиб букӀаниги жо къватӀибе бачӀараблъи, гьединан лъананани каки чурарав чиясда къватӀибе бачӀараблъи, гьесул гьехь каки чури биххизабула. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана кӀиабилеб каки чури биххиялъе бугеб сабаб, гӀакълу тӀаса ин бугин абун каки чурарав чиясул. Доб гӀакълу тӀаса ин букӀайила мехтун, ялъунани жундуца ккун, ялъунани кӀотун ккун, ялъунани кьижун. Гьединан гӀакълу тӀаса ананани каки чурарав чиясул, гьехь нехеца абуна каки чури биххизабулин абун. Гьеб кьижиялъулги батӀи-батӀияб къагӀида букӀуна, нехеца рехсон ана каки чури биххулареб къагӀида кин букӀунеб кьижараб мехалъ, кин кьижанани каки чури биххулареб абун, нехеца гьеб цебесел дарсида баян абун ана. Гьединго лъабабилеб сабабги нехеца цӀалана, гьеб бугин абун каки чури биххиялъе лъабабилеб сабаб, каки чурарав чияс хъвай инсанасул фарж, ай цебесеб рахъалда яги нахъисеб рахъалда хъвананани, гьехь гьесул каки чури биххизабулила инсанасул. ЧӀаго вукӀа гъов, хварав вукӀа, инсанасул цебесеб рахъалда яги нахъисеб рахъалда, хъаталъул жанисеб рахъалдалъун хъвананани, гьехь гьесул каки чури биххизабулин абун нехеца цебесеб дарсида цӀалун ана. Гьехьул баянги нехеца цебесеб дарсида баян абун бицана. Хадусан хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ورابعها تلاقي بشرتي ذكر وأنثى ولو بلا شهوة. Каки чури биххиялъе ругел сабабазул ункъабилеб сабабила, бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги кӀиязулго тӀом цоцазда данде чӀвай бугила, ай бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги тӀом цоцазда хъвананани, гьехь гьел кӀиязулго каки чури биххизабулила. Шагьват гьечӀогун хъвананигицин, лъачӀогун хъвананигицин батӀалъи гьечӀела, шагьват букӀа букӀунге, лъачӀогун хъван букӀа букӀунге, батӀалъи гьечӀо, бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги тӀом цоцазда хъвананани, гьехь гьезул каки чури биххизабулила. وإن كان أحدهما مكرها أو ميتا لكن لا ينقض وضوء الميت. Нехеца абуна, бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги тӀом цоцазда хъвананани, гьезул кӀиязулго гьехь каки чури биххизабулин абун. Гьанже дов бихьинчи яги чӀужугӀадан, гьезул кӀиязулго цоял ругонигицин хӀалабун. Мисалалъе босун, дида хӀалабун хъвазабуна цо дие ячине бегьулел чӀужугӀаданал. Гьеб мехалъгицин нижер каки чури биххулела, дирги дой чӀужугӀаданалъулги. БатӀалъи гьечӀила гьединго дов хварав чи вугонигицин, жинда хъвалев вукӀа, жив хварав вукӀа, хварав чи вукӀа гъов, батӀалъи гьечӀо. Дун хварай чӀужугӀаданалда хъвананани, гьеб мехалъги дир каки чури биххизабулила. Кинигин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, дов хварав чиясул каки чури гьехь биххизабуларила, щегорехи Аллагьас досдаса тӀаса таклиф, ай тӀадкъаял, шаргӀалъ тӀадкъалел жал балугъалде ваханхъа досдаса тӀаса нахъе рорхун рукӀиналъе гӀоло, эхьи гӀоло хварав чиясул каки чури биххуларо, ай дой хварай чӀужуялъул каки чури биххуларила, дун гъолда хъванин абун, амма дир каки чури биххулила. Гьединан хварав чи вугонигицин, дов чӀужугӀадан вукӀа, бихьинчи вукӀа, хварав вугонигицин цоял, гьеб мехалъгицин хъванищ тӀом цоцазул, гьехь гьезул каки чури биххизабула хварав чиясул хутӀун. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: والمراد بالبشرة هنا غير الشعر والسن والظفر. Нехеца абуна, бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги тӀом цоцазда хъвананани, гьехь гьезул каки чури биххизабулин абун. Гьанже тӀом абураб жоялдасан гьаниб мурадлъун бугеб жо бугила, расги гореб цаги гореб, махьги гореб жо. Гьеб лъабабго хутӀун хутӀарабщинаб жо. Гьелда хвананани, гьей хезул каки-чури биххизабураб магӀна бугел. Амма дица чӀужугӀаданалъул расалда хвананани, яхьунани гъолъул цаялда хвананани, яхьунани долъул махьалда хвананани, дир гьелъ каки-чури, гъолъулги каки-чури биххизабуларел. Гьаниб мурад бугела, гьеб лъабабго жо хутӀизегӀан хутӀараб жойин абураб магӀна. ТӀом абураб жоялдасан гьеб мурад бугела, гьеб лъабабго жо хутӀизегӀанин абураб мурад бугел. Амма гьелъ магӀна кьоларо долъул расалдаги, цинги цаялдаги, махьалдаги хъвазе бегьулин абураб магӀна, Аллагьас цӀунаги гьединаб магӀна абиялдаса. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, قال شيخنا وغير باطن العين. Зайнуддиница абулеб буго, жиндир мугӀалимас абунила, ай Ибну ХӀажарас, гъоб тӀон абураб жолдасан мурад бугела цоги, доб бералъул жаниса рахъ гореб жоги. Нехеца абунха тӀом абураб жолдасан мурад бугин абун, расги, цаги, махьги гореб жо бугин абун. Гьелел лъабабго жо хутӀун хутӀараб бакӀалда бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги бокьараб жо тӀун цоцазда хъвананани, гьелъ гьел кӀиязулго каки-чури биххизабулин абун. Гьединго Ибну ХӀажарас тӀаде жо балеб буго бералъул жаниса рахъги хутӀунин абун. Ай, дица чӀужугӀаданалъул, мисалалъе босун, кирищ гъвананани бералъул жаниса рахъалда, ай, тӀомалда хъвачӀого битӀахъе бералда жаниб хъвананани, гьелъ каки-чури биххизабуларин абулеб буго Ибну ХӀажар абулев Зайнуддинил мугӀалимас, рахӀимагьуллагьу тагӀала. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وذلك لقوله تعالى: أو لامستم النساء، أي لمستم. Щай доб бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги тӀун цоцазда хъвананани, цоцазда дандчӀвананани, гьелъ гьел кӀиязулго каки-чури биххизабулебин абунани, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи букӀиналъе гӀоло Къуръаналъ жаниб жинца абулеб. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Нехеца гьеб аяталъул магӀна, нехеца мадрасалда цӀалулеб Тафсирул Жалалайни абулеб Къуръаналъул тафсираздасан гьабила. Къокъ абун, гьеб халатаб аят букӀин халабун, Суратун Нисаалъул аят ккола гьеб 43-абилеб, нехеца гьеб халат аят бугониги бетӀерас бахъараб къокъ абун, гӀарабалъ цӀаличӀого магӀна абила. Ле, иман лъурал гӀадамалила, нуж как базе гӀагарлъугейила, ай, нужеца как багейила, нуж мехтун гьекъолеб жоялдалъун нуж мехтунги рукӀаго, нуж как базе гӀагарлъугейила, какида аскӀорцин къагейила, нуж мехтунги рукӀаго, нужеда лъазегӀан нужеца абулеб жо нуж ригьиналдалъун, ай, мехтиялдаса ригьиналдалъун, нужеца абулеб жо нужедаго лъазегӀан, нуж как баялда аскӀор къагейила, нужеца как багейила мехтунги рукӀаго. Гьединго нужеца как багейила нуж жунублъун, ай, черх чуризе тӀадги букӀаго, нуж как базе лъугьунгейила, как багейила нужеца. Черх чури сундалъун букӀинабали гьеб тафсиралда баян абулеб буго, сундалъун тӀалъулеб черх чуризе. Нехее гьаниб ФатхӀул МугӀиналдаги, иншалла, гьеб бачӀина. Бихьинчияс жиндирго доб жоялъул тӀо цебесеб рахъалда яги нахъисеб рахъалда чӀужугӀаданалъул мисалалъе босун лъугьин абунанани, гьелъ черх чури тӀадабула досул мани бачӀинчӀонанигицин. Яхьунани гъодинан лъугьин гьабичӀогон жибго мани бачӀанани макьиго ккун вугониги, гьеб мехалъ черх чури гьелъ тӀадабула. Гьединан черх чури тӀад букӀаго нуж какде аскӀора къагайила, как багейила нужеца. Нуж нух къотӀулеб, ай сафаралда рукӀун горонанийила, нуж сафаралда ратананийила, нужеца цинги таяммум гьабейила лъим батичӀонани. Нуж чордезегӀан, нуж цинги черх чури тӀад букӀаго, нуж какиде аскӀоре къагейила, нуж чордезегӀанин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Нуж чордон хадуб нужеца гьеб мехалъ бокьанагӀан какарейила. Гьединго нуж унтарал ратананийила, лъим хӀалтӀизабиялъе зарал гьабулеллъун, зарал гьабулеб куцалда унтун батанани нуж, яхьунани нуж сафаралда ратанани, нуж сафаралда рукӀаго черх чури нужер тӀаде ккун батанани, яхьунани нужер каки чури биххун батананин абулеб буго Тафсирул Жалалайни абулеб тафсиразда, яхьунани нужехъе бачӀанани, туалеталде нужехъе бачӀанани, яги нужеца гьаб нехее бачӀараб ФатхӀул МугӀиналда гьанже нехь щвана гьелъул магӀна абиялде, нужеца руччабазда хъванананийила, нужеца руччабазда хъвананани, нуж как базе гӀагарлъугейила, каки чурун горонани, яхьунани лъим нужеда батичӀони, халатаб аят бугеб, нужеца таяммум гьабейила. Гьединан руччабазда хъвананани нужеца, нуж гьелдалъун какиде аскӀура къагейилан нужеца каки чуризан, хьин батичӀони нужеца таяммум абизан. Гьеле гьеб аят букӀиналъе гӀоло, доб бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги тӀун цоцазда хъванани гьеб каки чури биххизабулила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولو شك هل ما لامسه شعر أو بشرة لم ينتقض». Гьанже дов каки чурарав чи щаклъананани, жинца хъвараб жо чӀужугӀаданалъул расдай бугойин абун, яхьунани гъолъул тӀунда бугойин абун, гьелъ гьесул каки чури биххизабуларила щакдарананани. كما لو وقعت يده على بشرة لا يعلم أهي بشرة رجل أو امرأة أو شك هل لمس محرما أو أجنبية. Дов бихьинчиясул кор жиб ккараб гӀадинанила цо тӀомалда тӀаде, жиндаги лъалареб гъоб тӀом бихьинчиясул тӀомищ яги чӀужугӀаданалъул тӀомищин абун, гьеб мехалъги досул каки чури биххизабуларила. Мисалалъе босун, дун цо чӀегӀер бакӀалда вукӀун, дихъ кор хъван ана цо тӀомалда тӀад, дидаги лъалеб гьечӀо гъоб тӀом бихьинчиясул тӀомищ букӀараб яги чӀужугӀаданалъул тӀомищ букӀарабин абун. Яхьунани дун щаклъананани, дун дие ячине хӀарамай эбелалдищ хъварав, яхьунани яцалдищ хъварав, яхьунани дие ячине бегьулей чияр чӀужугӀаданалдищ хъваравин абун, гьединан дир щаки ккананани, гьеб мехалъ дир каки чури биххизабулареб гӀадинан, гьединго дов щакдарарав чиясулги каки чури биххизабуларила, жиб хъвараб жо тӀомищ букӀараб яги расищ букӀарабин абун, гьелъги каки чури биххизабуларила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وقال شيخنا في شرح العباب: ولو أخبره عدل بلمسها له أو بنحو خروج ريح منه في حال نومه ممكنا وجب عليه الأخذ بقوله. Гьав Зайнуддинил мугӀалимас Ибну ХӀажарас абунила, ГӀубаб абулеб тӀехьалда тӀад гьабураб шархӀалда гьес абунила, цо чиясда, мисалалъе босун, дида бицанани гӀадилав чияс, гӀадилав чи нехеца бицун ана кинав чи кколев абун, жинца кӀудияб мунагьал гьаруларев, гьитӀинаб мунагьазда жив даимлъуларев чи. Гьединав чи жакъа къанагӀатго гуронани ратиларин абун дида ракӀалда ккола. Гьеле гьединав чияс дида бицанани гӀадилав, дие ячине бегьулей чияр чӀужугӀаданалъ дида хъванин абун. Яхьунани дов гӀадилав чияс дида бицанани, дун доб къватӀибе гьури унареб куцалда гъоб, дица дир кӀиябго нахъисеб рахъалъул кӀаркьен ракьалда щула гьабун гьодариги ккезе течӀогун гъодинан кьижун дун вукӀараб хӀалалъго, дир нахъасан гьури къватӀибе бачӀанин абун, дов гӀадилав чияс диде бицананани, гьеб мехалъ тӀадаб бугила, дица дов гӀадилав чияс абураб рагӀи ккозе тӀадаб бугила, дир каки чури биххулела, каки чуризе кколела дица гьеб мехалъ. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: بكبر فيهما فلا نقض بطلاقهما مع صغر فيهما أو في أحدهما لانتفاء مظنة الشهوة. Нехеца абуна, бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги тӀун цоцазда хъванани, шагьват ккун букӀа букӀунги, хӀалабун букӀа букӀунги, бокьун букӀа бокьичӀогун букӀа, гьелъ каки чури биххизабулин абун. Гьанже дов кӀиялго, дов бихьинчиги чӀужугӀаданги жал рукӀине ккола кӀиялго кӀудияллъун. Ай, жал шагьват жодор багъарулеб соназда жал рахарал рукӀине кколила. Шагьват багъарулеллъун, мисалалъе босун, 12 сон банахъе шагьват багъарулев чиясул додинал соназда жал рахарал рукӀине кколила. Цингийин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, каки чури биххизабуларила дов бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги тӀун цоцазда хъваялдалъун жал кӀиялго гьитӀинал ругонани. Мисалалъе босун, 7-8 сон барал лъимал ругонани авасги ясги, жал цоцае рачине бегьулел. Гьеб мехалъ дозул шагьват багъаруларебхьи, гьелъ цинги дозул каки чури биххизабуларила тӀун цоцазда хъванин абун, яхьунани дов чӀужугӀадан, яхьунани дов бихьинчи, гьел кӀиязулго цоял гьитӀинал ругонани, гьеб мехалъги каки чури биххуларила гъозул тӀун цоцазда хъванин абун. Мисалалъе босун, дун хъвалев вуго цо 5-6 сон барай гьитӀинай ясалда дие ячине бегьулаха. Цинги гъодинан хъванин абун дир тӀун гъолда, долъ дир каки чури биххизабуларила, шагьват багъарулел соназ рахар рукӀине кколел. Щай гъоб гъодинан цоял гьитӀинал ругонани, яхьунани кӀиялго гьитӀинал ругонани, дов бихьинчиги чӀужугӀаданги тӀун цоцазда хъвани каки чури биххуларин абунани, щайгурелъул шагьват ккеялъул бакӀал доба батунгутӀиялъулила. Ай, дир дой гьитӀинай ясалдехун щиб мунха шагьват ккелеб, гьелъие дир каки чури биххуларила гъолда хъванин абун. Дой 7 сон барай ясалда хъванин абун мисалалъе босунха. Дир дир каки чури щибинган биххилила, дир гъолдехун шагьват кколареб букӀиналъула. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «والمراد بذي الصغر ما لا يشتهى عرفا غالبا». Нехеца абуна, гьитӀинал ругонани, дол кӀиязулго бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги тӀом цоцазда хъвананани, каки чури гьелъ биххизабуларин абун. Гьанже гьитӀина ругин абиялъул мурад щиб, гьитӀина ругин абиялдасан мурад щибин абунанани, гьитӀинав чи вукӀила гьев чи, жиндехун шагьват кколарев, ай жиндир шагьват багъаруларев гӀадаталда, гӀемерисеб куцалда жиндехун шагьват багъаруларев чи вугила гьитӀинав чи. ГӀадаталда чан сон базегӀан чиясдехун шагьват кколарев ватанани, гьеле гьев кколила гьитӀинавин абиялъул магӀна, гьитӀинавин абурав чи. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, والحمد لله رب العالمين.